Díaghuit. Ó, tá sé go deas bhfuil leatsa. Mar an tanamtá uirite nach chuir. Tá is ag gachmach máchar go mbíonn sé ciotach nar chasan tú ar ghine don chéad go háiriche nar a bhíonn tú ar chonaí. Seo sampla den na botúin cutínta i dhéanaan daoine agus iad ar chonaí don chéad Nuair a hagan tú go lua agus tusa ag fannacht ar an galín nó ar an múchan. Díaghuit, an mu tú ré chud na ordú a chuirteach? Ó níl tá duine fós ag teacht. Bheith sé anseo ag gceanóid. Cúpla nóméid, bheidar. An banú. Díaghuit, cé chuilú. Tom ar scoilína gurmhín má agata. Nuair a tá cuma go thomláin difriúil ar an ghuine. Díaghuit. Ó, tá sé go deas bhfuil leatsa. Mar an tanamtá uirite nach chuir. Nuair atá dearcí thar a bheith difriúla agaibh ón chéile. Sin mar ceap marénos ach caithí mé a ábháil gur even lom anan ar fiatsa. Sin spéisiúil. Tá arm dul go dtí an leithris. Bheith mé airsa ceann nóméid. Sin ceart go leir tóilta chuid amach. Ní stúpan siad ag labhairt faoin a níor-bhuachan nó a níor-chalín. Ba mhinic a cha maíor chalín tíléine. Nuair a dhéanann siad tagart don tábhachaí go ró lua. Tá ansásta le chlostal go bhfuil spéis agus é sport. Tá sé antábhachach domsa go mé arbáistí sportiúil. Ag fágáil sláán. Gurb míle agus as an ihe, bhfuil mé ansoltas